Noswaith dda, a chroeso i bodlediad Gwasanaeth hwyrol Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul yn Advent. Ar ôl cadw'r Advent yn ffyddlon, ein traddodiad yn Eglwys Dewi Sant ar y nos Sul cyn y Nadolig yw dechrau troi ein golygon tua Bethlem dref, a dechrau ein taith i'r stabal anghymen yn ein gwasanaeth naw Llith a Charolau. Mae'r gwasanaeth hwn trwy y Llithoedd a'r Carolau yn esbonio i ni hanes iechawdwriaeth, o'r fall yn arddeden i enedigaeth Iesu, y gair a wnaed yn gnawd ein mwyn. Gwyddom ni oll fod y Nadolig yn mynd i fod yn wahanol iawn eleni, yn enwedig ar ôl y cyhoeddiad ddoe, ond dathlu ni yn Nadolig yr un modd mewn can yma heno. Felly, cynyddwch y sain ar eich teclyn, ymunwch ar Carolau a chenwch yn braf, gan gofio mae testun ein llawenydd yn Nadolig hwn, fel pob Nadolig arall, yw genedigaeth gwaredwr i'r holl fyd, Iesu Grist ein harglwydd ni. O deied pob Cristion i Bethlem yr awron, i weled mor dirion i'w Duw, i ddyfnder rhyfeddod fe drefnodd y diwdod, dragwyddol gyfamod i fyw. O deied pob Cristion i Bethlem yr awron, i weled mor dirion i'w Duw, o ddyfnder rhyfeddod fe drefnodd y diwdod, dragwyddol gyfamod i fyw. Daeth brenin yr holl fyd i oedfain hadfyd, symud ein pennydd yn y bôn, heb le yn y llety, heb aelwyd, heb wely, Nadolig fel hynny gaf hwn. Ro'n godir ma bychan ar ddiniau mae'r wiwlan, Caerdydd dod mewn baban i'n byd, ei ras o derbynion, a'i haeddiant cyhoeddwn, a throsto ef gweithion i gyd. Tywysog tangnefedd, na'n daiar o'r diwedd, yn aelwyd gyfanef i fyw. Ni fegir cen figen, na chanwr na chanen, dan goron bydd di ben ein Duw. Yn frodyr i'n gilydd, drigolion a gwledydd, cawn rodion a haddif a nedd, ein disgwyl yn Salem i canu ar anthem, ddechreuwyd yn Bethlem, mae ef. Rhwng godir ma bychan ar luniau mae'r wiwlan, Caerdydd dod mewn baban i'n byd, ei ras o derbynion, ei haeddiant cyhoeddwn, a throsto ef gweithion i gyd. Garedigion yng Nghrist, y Nadolig hwn boed yn bennaf llawenydd, i ni glywed eto neges ryngylion, a mynd mewn meddwl a chalon i Bethlehem, a gweld y peth hwn a wneithpwyd, a'r baban yn gorwedd yn y preseb.
Gadewch i ni felly ddarllen a gwrando ar dystiolaeth yr ysgrythu'r lan i fwriadau cariadlon Duw tuag atom ni a'i blant anheilwng, a llawenhau yn y carolau a dathlu'r bywyd newydd a ddaeth i'n gafael trwy'r baban hwn a anwyd ein hiachawdwriaeth ni. Ond yn gyntaf, gweddiwn dros anghenion yr holl fyd, am heddwch ar y ddeiar ac ewyllus da ymhlith yr holl bobl, am gymod a chariad yn yr eglwys y daeth ef i'w hadeiladu ac y mywyd yn cymdeithas yn y ddinas hon. Ac oherwydd y byddai hyn yn llawenhau ei galon, gadewch i ni gofio yn ei enw y tlawd, y digartref a'r diamadferth, y ffoaduriaid a lleiswyr lloches, y newynog a'r gorthrymedig, a phawb sy'n dioddef canlyniadau Covid-19, y llesg a'r rhai sy'n hiraethu, yr unig a'r rhai sydd heb neb i'w caru, yr hen a'r plant bychain, ac am bawb nad adweinant yr arglwydd Iesu, a'r rhai nad ydynt yn ei garu. Yn olaf, cofiwn gerbron Duw yr rhai sy'n gorfoleddu gyda ni, ond ar dreithell arall, ac mewn goleuni helaethach, ein hanwyliaid aeth o'n blaen a fu farw yn y ffydd, a'r dyrfa fawr ohono na all yr un dyn ei rhifo, yr rhai yr oedd ei gobaith yn y gair a wnaethbwyd yn gnawd, a gyda hwy yng Nghrist Iesu, yr ydym ni yn un byth mwy. Y mawl ar gweddiau hyn a ffrymwn yn ostyngedig o flaen gorsedd nef, yng negeiriau ddysgodd Crist ei hun i ni. A'n tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddaiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwai ni y brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg, can is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadewch i ni fynd i Fethlehem, a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd i ni. Mae'r darlleniad yn dod o lyfr Genesis, pennod 3, adnodau 8 i 15. A llawsant sŵn yr arglwydd Dduw yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd, ac ymguddiodd y dyn a'i wraig o olwg yr arglwydd Dduw ym mis coed yr ardd. Ond galwodd yr arglwydd Dduw ar y dyn, a dweud wrtho, ble rwy ti? Atebodd yntai, clywais dy sŵn yn yr ardd, a gofnais oherwydd fy mod yn noeth ac ymguddiais. Dywedodd yntai, pwy a ddywedodd wrthyt dy fod yn noeth? A wyt ti wedi bwyta o'r pren o gorcmynais i ti beidio a bwyta ohono? A dywedodd y dyn, y wraig a roddais di fod gyda mi, a roes i mi o ffrwyth y pren, a bwyteais unai. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y wraig, pam y wneithost hyn? A dywedodd y wraig, y sarf am twyllodd, a bwyteais unai. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y sarf, am i ti wneud hyn, yr wyt yn fwy melltigedig na'r holl anifeilied, ac na'r holl fwysfilod gwyllt, bydde di'n ymlusgo ar dy dŵr ac yn bwyta llwch holl ddyddiau dy fywyd. Gosodaf elyniaeth hefyd rhwngddo ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ysigo dy bendi, a thithau yn ysigo i sawdl ef. Solfaen i'r badau mawrion, weler mab yn anwes Duw, alfa ac
enedigaeth, ganedem o forwyn byr, un trwy'r ysbryd glan a gafwyd, anwaredwr môr a thir, gwelsom ni yng ngwef y baban, un a ddaif yn geidwad wir, beth e diwedd anoes oes oef. Cris i ti ar tag boed moliant, ac i ti ysbryd glan, hyd ar chafon fawl a diolch, an calonau oll ar dan, parcha mawr efag o goniant, ydyw testyn gwyw y gan, bydd y diwedd anoes oes oedd. Darlleniad o lyfr Genesis, pennod 22. Yna dywedodd Isaac wrth ei dad Abraham, fy nhad, atebodd yntau ie fy mab, ac meddai Isaac, dyma'r tân ar coed, ond ble mae oen y poeth offrwm? Dywedodd Abraham, dyw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm, fy mab, ac felly aethant is dau gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i lle roedd Duw wedi dweud wrtho, adeiladodd Abraham allor, trefnodd y coed, a rhwymodd ei fab Isaac a'i osod ar yr allor, ar ben y coed. Yna estynnodd Abraham ei law, a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno o'r nef, a dweud, Abraham, Abraham. Dywedodd yntau dyma fi, a dywedodd, paid a gosod dy law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi wrthod roi dy fab, dy unig fab, i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo, wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd a'i offrymu yn boeth offrwm yn lle ei fab, ac enwodd Abraham y lle hwnnw, yr arglwydd sy'n darparu, fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd fe ddarperir. Galwodd angel yr arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham, a dweud, tyngais i mi fy hun, meddy'r arglwydd, oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod roi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di yn fawr, ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr, fel ser y nefoedd ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd dy ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gelynion, a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddaear, am i ti i fyddhau i'n llais. Wel ein gwawrio fydd i'w gofio gen i sailo gorau swydd. Wel e ddynion mwy na moddion ddont a rhofion ni fo'n rwydd. En a ddewyd y denodiaeth efiwn berffaith aeth i ben. Wel y drefniad y dwy folgariad o flaen ein llygad hebyn llen. Dyw cofiodd, dyw carodd, dyw osododd Iesu lawn. Dyw syndod y ddarfu gan fod trem gollangdod i ni'n llawn. Dyw ryfeddir iddo cenir gan drigolion nefa llawr. Tra bydd Iesu fi mewn gwelem neistedd ar yr orsefawr. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa neu lle. Halleluia, halleluia,
yw sy'n fodlon na'n bofe. Sai hosanna i fab Dafydd, Iesu baini fafon ben, am ei heiddian sy'n ogoniant, byfed moliant mwy, amen. Y bobl oedd yn rodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. A rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Canis bachgen a aned i ni, mab yr oed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwyr, cynghorwr rhyfeddol, cawr o ryfelwr, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sêl arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Rian yr awyr fel disgnau'r rem, gwenau y seren ar Bethlehem. Obrin y preseb Iesu fab Mair, tros o tangnef y melig gwair. Doethion o'r dwyrain a'i rhoddion drud, cor o angholion yn canu'n hyd, gwylaid i gaeliaid o ben y bryn, yn yr ystol yn sathyn sy'n. Tragwen ar seren, fel disglau'r rem, me aned baban am Bethlehem, am Bethlehem. O'r cyff a adewir i Jesse fe ddaw blagurin, ac fe dif cangen o'i wraiddef. Bydd ysbryd yr arglwydd yn gorffwys arno, yn ysbryd doethineb a deall, yn ysbryd cyngor a grym, yn ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Ymhyfryda yn ofn yr arglwydd, nid wrth yr hyn a wel y barna, ac nid wrth yr hyn a gliw y dyfarna. Ond fe farna'r clawd yn gyfiawn, a dyfarnu'r uniawn i dlodion y ddeiar. Fe derir ddeiar a gwialen ei enau, ac a gwynt ei wefysau fe ladd yr rhai anwyr. Cyfiawnder fydd gwregus ei lwynau, a ffyddlondeb yn rhwymyn am ei ganol. Ar gyfer heddiw'r boren baban bach, a ganwyd gwreiddyn Jesen baban bach. Y cadarnaeth o bosra a deddfwr gynt ar seina, ar iawn gaid ar galfarian baban bach yn signo bron Marian baban bach. Cae bywiol fwr e sicil ar lun mair, a gwir fe seia
Aid bachgen doif ar rafewyd roed I adda ar alfa ar omega arlun mair mewn coren efflen Juda arlun mair. Diosgof Christ o'i goron o'i wirfodd, mwyn coron I seion o'i wirfodd, I blygu bendi halog o dan y goron freiniog idioddef dirmig chidiog o'i wirfodd, codi pen y reiog o'i wirfodd. Am hyn bechadur rysio fel y rwyd, am ofyn am y noddfa fel y rwyd. I ti a gorwydd ffynnon a uwch dy glwyfau dion fel eira gwyn yn salon fel y rwyd, gan hynny tyrd yn brydlon fel y rwyd. Yr Efengil yn ôl Luc, rhagfynegu genedigaeth Iesu. Yn y 6 mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw I dref yng Nghalilea o'r enw Nazareth, at Wirif oedd wedi ei dyweddio I ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r Wirif. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well ty di, yr un yr rhoddo Duw ei ffafr iddi, y mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisio ddirnad pa fath gyfarchiad allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid ag ofni Mair, oherwydd gefais ffafr gyda Duw, ac wele, byddai'n bechiogi yn dy grodd ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwyr ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn, gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr? Atebodd yr angel hi, daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny, gelwyr y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Yr angel Gabriel a ddaeth o'r neb, a thlam a losgau yn ei lagau def. Enfych mefedd I ti a forwyn isel araf, mor hawdd garwyt a graslon, gloria. Yn fendigedig fam y ffelwyr di, a chei gan bob cenhedlaeth fawl a bri. Dy fab a fydd Emmanuel ddisgwylid cyd, mor hawdd gariw a graslon, gloria. A cherau fron yn wylau plygodd Mair ac meddai boed I mi yn ôl dy hair, fy enaid a fawr had a enw sanctaim di, mor hawdd garwyt a graslon, gloria. Ar fore yn adolwi ganwyd ef y
Christ, Emmanuel, y methlem dref, a'i bobl ef ac anant mwy trwy'r fai ar faith, mor hawg arwyt a graslon, gloria. Darlleniad o'r ail bennod o'r Efengyl yn ôl Llith, adnodau 1 i 7. Genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Awgwstws i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyreniws yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd iddynt le yn y gwesty. Darlleniad o'r ail bennod o Efengyl Llith. Yn yr un ardal yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos, a safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl a disgliriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr oedd yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhe Dafydd yw aredwr, hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, cewch hyd i'r un bach wedi rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tanghefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd,
Gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Aethant ar frys a chawsant hyd i fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb, ac wedi ei weld mynegasant yr hyn yr oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb o'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt, ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dywedodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glwsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Daw'r darlleniad allan o'r Efengyl yn ôl Mathew, yr ail bennod adnodau 1 i 12. Ymweliad y Sêr Ddewiniaid. Wedi Iesu gael ei eni ym Methlem Jwdea yn nyddiau'r brenin Herod, daeth Sêr Ddewiniaid o'r dwyrain i Jerusalem a holi. Ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei serenef ar ei chyfodiad, a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt, ble roedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd, ym Methlem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlem yng ngwlad Jiwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jiwda. Canis ohono ti y daw allan arweinydd, a fydd yn ddigael ar fy mhobl Israel. Yna galwodd Herod y Sêr Ddewiniaid yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar ei taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion
aur a ffys a myr. Yna, ar ôl cael ei rybuddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef ni ddaeth i'n dim i fod. Yr hyn a ddaeth i fod, yn ddo ef bywyd ydoedd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. A mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei trechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni, sy'n goleio pob dyn eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gartref ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono, ond cynifer a gai dderbyniodd, rhoi sydd yn hwy, yr rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed nac o ewyllus cnawd nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, a'i ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. O daiwch afloniaid, pawb yn corfoleddu, daiwch o daiwch i Bethlehem. Taned chwi welwch y frenin yr angolion, o daiwch ac addolon, o daiwch ac addolon, o
y Duw. Gwir Dduw, o wir Dduw, llewyrch yw o lewyrch, gwir fy'n aned o forwyn byr. Duw cenedledig ac nid gwnaeth i'r redig, o daiwch ac adolwn, o daiwch ac adolwn, o daiwch ac adolwn, y Grist o'r nef. Cenwch angolion, lawen alleluia, cenwch cantorion y nef i Dduw. Cenwch gogoniant yn y goruchafion, o daiwch ac adolwn, o daiwch ac adolwn, o daiwch ac adolwn, y Grist o'r nef. Heddiw gan hynny, henffych wellid Iesu, boed clod a moliant i fenw gwyw. Am y gnawd olnedig a diw'r gair tragwyddol, o daiwch ac adolwn, o daiwch ac adolwn, o daiwch ac adolwn, y Grist ein y Duw. Nefol Dad, sy'n llawenhau ar goffad blynyddol a menedigaeth deunig fab Iesu Grist, caniatáu ni sy'n ei dderbyn yn llawen yn waredwr, allu edrych arno'n llawn hyder pan ddaw yn farnwr arnom, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. O llalluog Dduw, arroddais di ni dy unig anedig fab i gymryd ei natur ni, a'i eni ar gyfenwy'r amser yma o forwyn bir. Caniatáu ni sy'n llawanychu yn y fodiad dyfiwiol dragwyddol air, gael ein hadnewyddu bainydd trwy'r ysbryd glân, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar un ysbryd, byth yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. O llalluog Dduw, a'n creuaist yn rhyfeddol ar dy ddelw dy hun, a'n hadfer yn fwy rhyfeddol byth, trwy dy fab Iesu Grist, caniatá fel y daeth ef i gyfranogi o'n dynoliaeth, i ni'n ei rhannu bywyd ei ddwyfoldeb ef, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Bydded i lawenydd yr angylion, awydd y bugeiliaid, dyfalbyrhad y doethion, i fuddod Joseph a Mair, ac i dangnefedd y baban Iesu fod gyda chwi oll yn y dolyg hwn, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.